Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rizky Nandito Fabregas. Saya akan mempraktikkan cara membuat siklus hujan. Bahan-bahannya ada kertas karton berwarna biru muda, kertas karton berwarna biru tua, kertas origami, kardus, kapas, lem, pulpen, dan gunting. Sebelumnya kita buat pola dulu. Saat suhu mulai panas, air sungai dan danau akan menguap ke atas. Proses ini dinamakan evaporasi atau penguapan. Saat suhu mulai turun, uap air akan berubah menjadi titik-titik air. Proses ini disebut kondensasi atau pengembunan. Tumbuhan juga mengeluarkan uap air ke udara. Proses ini disebut transpirasi atau pengembunan. Saat titik-titik air mulai berat, mereka akan jatuh ke bawah. Proses ini dinamakan presipitasi atau hujan. Sekian penjelasan siklus hujan dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.